Itu catnya full body atau beberapa bagiannya, Full Bang? body. Full body. Ada full body, ada spot repair kayak ada bagian kecil yang rusak gitu dicat. Nah, kita cat. Biasanya kalau full body pengerjaannya berapa lama tuh, Bang? Seminggu Seminggu. Sehari berapa jam? 6 jam kerja lah, 6 jam pekerjaan. Biasanya berapa pekerja tuh yang bantu ngecat? 150 orang 150 orang. bagi 3 tim. Dibagi, oh berarti kayak Berarti satunya kerja 50. berarti kayak ganti-gantian gitu, shift-shiftan gitu. Nah, jadi step.